Para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhi, manabi bâdâ orèng aolok salam, jâwâb kalabân samporna. Karna neng è salam ka'ènto bâdâ tello' manfaat sè bisa èpondhut. Partama, moghâ-moghâ kasalameddhân tèbâ'â dâ' ka orèng sè èologi salam. Wa rahmatullah, rahmatta Allah, moghâ-moghâ tèbâ'â dâ' ka orèng sè narèma salam. Sè terakhir, wa barakatuhu, bân kaberkadhân dâri Allah, moghâ-moghâ ka'ènto èpatèbâ'â dâ' ka orèng sè narèma salam. Èngghi? Dâri salam sanaosa neng sakalèmat, ka'issa' tiga manfaat, keselamatan, rahmat dâri Allah, bân jhughân barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal ètarèma. Sakalèan aghi', ghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, tokoh agama, Bapak Kepala Desa, kaum muslimin sareng muslimat rahimakumullah. Sokkor alhamdulillah, è sa'at malem samangkèn dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sami apolong lèngghi neng è ka'ènto pangghunan sè insyaallah penno barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ akompolla dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngèbâ'â manfaat bân barokah è dhâlem kaodi'ân, baik è dhunnya ngantos dâ' ka alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng tettep atorraghi, cabissaghi dâ' salèrana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân dâ' sadhâjâ kalowargaèpon, para sahabatèpon, para tabi'in sarta tabi'it tabi'in. Para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, pangajiân malem mangkèn sè èbâdâ'aghi kalabân pemuda ka'ènto luar biasa. Biyasaèpon, pemuda ka'ènto karna masih egonya sangat tinggi, sehingga dâ' kepentingan-kepentingan sè nafasnya Islam terkadang kurang perhatian. Tapi alhamdulillah, ka'ènto sangat peduli terhadap kegiatan-kegiatan Islam. Alhamdulillah. Orèng nèka è dhâlem kaodi'ân mon pon ngaollè berkat dâri Allah, ngaollè barokah dâri Allah, saè è dhâlem kaodi'ân. Coba, orèng kaonjhângan nèka mon ta' ngaollè berkat, nga'-lènga'an ta' nga'-lènga'an? Nga'-lènga'an, non. Kemma berkat dâriyâ, èkowa. Nga' ghânèka, è dhâlem kaodi'ân saka'ènto jhughân manabi ta' ngaollè barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' karè lobugghâ. Allah aparèng nè'mat èlmo. Napa polè sampè' alèm, sanaosa ta' terlalu alèm, tapè èpabarokah bân Allah, ka'ènto dhâddhi manfaat è dhâlem kaodi'ân. Andi' na' poto nèka bilâ èpaberkat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala samporna, orèng seppo duwâ' bân sadhâjâ kalowarga samporna. Tapè bilâ pon ta' èpabarokah bân Allah, èsangkolè saèdu bânnè dhâddhi saèrèng, kabun-tabunna èjhuwâl. Palang ta' palang? Ai, jârèya ghi' bhuru ngantang maca' ngoca' èkowa. Enten nongghu-nongghu. Tapè bilâ èpabarokah bân Allah, saèdu dhâddhi saèrèng, saèrèng dhâddhi 2 èrèng, 2 èrèng dhâddhi sahektar, dan seterusnya, dan seterusnya, èpabarokah bân Allah. Èlmo saka'ènto jhughân èparèngaghi bân Allah dâ' kita, manabi èparèngè barokah orèng sè ngaghungè èlmo, ka'ènto dhâddhi manfaat è dhâlem kaodi'ânna. Tèghâl makè èlmona jhungjhung langngè', tapè ta' èpaberkat bân Allah, malah justru dengan ilmunya menjadi petaka dalam kehidupan. Maaf, saporana. Mon pèra' nyarèya orèng pènter, orèng kecca', mangkèn nombhuk, tapè nyarèya orèng sè ngartè malarat. Èngghi ta' èngghi? Ya Allah, orèng awam nèka rang-rang sè èkarangkèng, non. Mangkèn orèng sè pènter ka'issa' jhân sè anu ta' pernah neng è compo'na. Bâdâ neng è okoman. Apakah mereka orang-orang bodoh? Apakah mereka orang-orang goblok? Mereka pinter, pandai, malah gelarnya neng è adâ' bâdâ, neng è budi ngarèmpè. Èngghi kan? Doktorandus, S.Ag., sarjana agama, S.S., sarjana sastra, dan lain sebagainya, M.Hum., M.M., M.Pd.I., M.Pd., M.Sc., Master of Arts, dan lain sebagainya, sampè' S1 èkalodhu', S2 adâ' èkalonyot, S3 èsoltok, S4 tadâ' mon S4, Pak. S dongdong sè bâdâ. S dobet. Nga' ghâruwa. Bahkan sampè' punya titel kehormatan profesor, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatin, lagi-lagi kalau tidak diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu pengetahuan yang ia terima dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah justru menjadi bencana dalam kehidupan. Orèng bisa dhâddhi molja karena ilmuna, malah jhughân bisa dhâddhi jeblok ratingnya dalam kehidupan karena ilmunya. Terjadi fluktuatif. Èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala pajhât ajhânjhi kalabân dhâbuna è dhâlem Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Èlmo sè bârâmma ghâruwa non sè èangka' bân Allah, èlmona sè manfaat bân nga' ghâruwa. Allah pakè sighat mudhari'. Fi'il mudhari' ca'èpon santrè-santrè nèka ènto bânnya' pesantren salaf. Andi' duwâ' zaman, zaman hal dan zaman istiqbal. Fil hal ay fid dunya, molja kor manfaat bân barokah bân manfaat. Fil istiqbal, masa istiqbal, masa yang akan datang, fil akhirah jhughân bhâkal èpamol. Allah ajhânjhi. Kèng mon ta' teppa', ta' salosè, orèng sè ngaghungè ilmu pengetahuan, sekali lagi, malah justru dengan ilmunya dia menderita hidupnya. Jangankan di akhirat, di dunia sudah kesandung dengan persoalan-persoalan. Maaf, non, dan kaulâ mungkin kiyaè nè kan bânnya' nyampèyaghi kaulâ. Kè Hosnan ta' terlalu alèm. Ngajhi, mondhuk neng è Genggong, aghuru ka Kè Hasan Seppo, tapè bilâ èpabarokah, non, masya Allah. Tamoy abu'-lèbu' to-potona èparèngè molja bân Allah, èdhâ'ârin santrèna, tamoy ya èdhâ'ârin, enten ta' talpos, malah kaènto ètambâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah, manfaat odi'in. Mangkana dhân kaulâ ta' setuju, sangat tidak terima lamon nèka mangkèn, wah, dia apa titelnya? Abbhu. Secara jujur, pondhuk-pondhuk pesantren yang didirikan para nèka salafun shaleh, ghi kan, padâna Pondok Pesantren Nurul Jadid Tanjung Kè Zaini, bukan seorang doktor, bukan seorang profesor. Kè Samsul Arifin bukan seorang doktor, bukan seorang profesor. Kè Syukri Berbaringin bânnè nèka seorang profesor dan doktor. Kè Ali Wafa Temporejo dan para ulama kiai di Krepyak, jhughân neng è Sarang, neng è Rembang, Lirboyo, dan lain sebagainya, dan pada khususnya di seantero Indonesia, nèka bânnya' ta' andi' titel, non. Terro ngallèya barokah dâri ghuru, nga' ghâruwa sè ngabbher. Ajhâlân ghâpanèka, mala justru padâna Sokorejo, nèka padâna Jombang, Lirboyo, Blok Agung, Kè Mukhtar Syafaat neng è ka'dissa'. Justru para doktor dan profesor ngaop neng è bâbâna pajung sè èbâdhi, pondok pesantren ka'dinto sè èbâdhi otabâ sè nèka didirikan oleh orang-orang santrè Kathogan ghâpanèka. Èngghi ta' èngghi? Para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormatin, ghâruwa sè bânnya' ngaterraghi orèng sè istiqomah melaksanakan parènta-parènta Allah bân ajhâuwi larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten dhân kaulâ ta' alerhi dâ' ka pendidikan di luar pondok pesantren dan pesantren, silahkan, tetapi basicnya, dhâsarra ka'dinto kodhu kowat. Mon ta' kowat, non, nèka padâna andi' compo' lantai dua, lantai tiga, tapè ressa pèra' du bâta, bo, ècapo' lèndhu sakonè', rongsem. Ècapo' angèn sakonè', robbhu. Dhâsarra ka'dinto basicnya, jhân sè anu kèsa' sè kodhu kowat. Ta' samè ten santrè kona bân santrè sè anyar-anyar mangkèn nèka, ta' samè. Adhu, mon orèng mangkèn saporana, yu, Bu, Pak. Mon ta' ngartè ka bhâsa Inggris, menggadang nèka sampè' mendatangkan guru privat, ghi kan? Dilatih, ta' onèng matematika. Masya Allah. Dan ilmu-ilmu sè laèn ghâpanèka yang hanya sebatas pendukung, nèka empon aghâlebbhek rèng seppon. Tapè mon ta' ngartè, ta' onèng tulis baca Al-Qur'an, ta' nyello sèra orèng seppon. Èngghi ta' èngghi? Ya Allah, mangkana dhâri ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatin, bilâ soro maos Al-Qur'an padâna rèng tompa' ap-sa'ap. Ul, ul, ulaika, ul, ul, ulaika. Masya Allah. Èngghi, maaf saporana, non, dhân kaulâ ka'dinto mokka', ka'dinto dhâri sisi pendidikan, dhâri sisi keilmuan. Ngèn ka'issa', kan? Nah, ghânèka. Sebetulnya sumber ilmu itu ada dua. Nèka sè pertama èkoca' perennial knowledge, mon ca'èpon orèng mangkèn. Yang kedua, nèka sumber pengembangan ilmu pengetahuan ka'dinto hasil cipta rasa dan karya manusia sè èkoca' nèka ka'dinto acquired knowledge. Mon ca'èpon orèng mangkèn èkoca' ilmu umum, otabâ nèka ilmu dhâsar ghâpanèka èkoca' ilmu aghâma. Enten, sebetulnya tidak bertentangan, berjalan seiring, karena Allah nyipta'aghi otak, nyipta'aghi atè kaangghuy berpikir. Tafakkur dan tadabbur itu salah satu indikasi otabâ ciri khas, tandhâ-tandhâ, tatengnger, tora nèka dhâri orèng sè andi' predikat ulul albab. Mangkana, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatin, silahkan pandai na' poto ilmu sosiologi, antropologi, arkeologi, dan hihi yang lain, tetapi ilmu dasar ka'dinto jangan sampai ditinggalkan. Al-Qur'an, Al-Qur'an, ilmu tauhid bân jhughân ilmu fikih ghâpanèka dhâsar, non. Mata èngghi orèng ibadah haji nyarè neng è dhâlem matematika, ta' nemmo, ta? Orèng abhâjâng ngamokka' sosiologi, ya? Ta' mangghi. Mangkana neng è ka'dinto kodhu ngartè dâ' ka ilmu-ilmu dhâsar, ilmu syariat èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir." Nga' ghânèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dijadikan pemimpin, bukan hanya pemimpin internasional, tetapi pemimpin interdunia akhirat. Tentunya, pemimpin ka'ènto harus mumpuni di bidang ilmu pengetahuan. Kan saka'ènto, Rasulullah dirihlah muqaddaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan nèka hanya di alam musyahadah, alam yang ghairu musyahadah juga diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala senyata-nyatanya. Nga' ghâruwa, langngè' partama, duwâ', tello', sampè' ongghâ nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Dan hal ini tidak pernah terjadi kepada nabi dan rasul selain dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nga' ghânèka, Nabi dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka palèng sampornana Nabi. Palèng bhâghussâ Nabi bân Rasul. Palèng ngettopa Nabi bân Rasulèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan mendiskreditkan para nabi yang lain. Karena sadhâjâna ècipta'aghi ka'ènto dhâri Nur Muhammad. Ya Allah, coba nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatin. Allah adhâbu ka'ènto dâ' ka napa nyamana yang mengkisahkan tentang nèka pendidikan, bhâbhulângan sè èbhulângaghi kalabân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabi Allah Adam ngangghuy sighat 'allama. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah." 'Allama, 'allama yu'allimu ta'liman. Ka'ènto kan ngajhâri. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka adhâbu dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad di Jabal Nur, di Gua Hira, ka'ènto pakè sighat amar, "Iqra', bacalah Muhammad." Berarti orèng nèka mon pon èpakon maos, berarti sudah menguasai segala-galanya. Bhidhâ bi' na'-kana' santrè sè ghi' èbâlâi, "Rè, Cong, mon manjheng arèya horop apa? Alif, mon harkatta è attas malang arèya fathah, otabâ nèka dâtes mon ca'na rèng Madhurâ pedalaman, pamonyèna a. Mon neng è bâbâ rèya kasra, arèya harkatta bâbâ, pamonyèna i. Mon malekko' neng è attas rèya, arèya dhamma, dâpen ca'na rèng Madhurâ sè neng è pedalaman kassa' pamonyè, Cong, u, a, i, u." Ghânèka 'allama, èajhâri. Loh, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatin, luar biasa. Kenapa? Nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab kepada malaikat Jibril, "Ma ana biqari'." Itu bukan menunjukkan nèka ketidakmampuan Rasulullah. Rasulullah dalam kondisi fana. Bagaimana seorang yang fana itu dengan Rabbnya, dengan penciptanya, mampu untuk mengeluarkan kata-kata tak mampu. Dhâri ka'ènto, para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormatin, nèka kalebbiyân, kamoljâ'ân, kaagungan Nabi dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Dhâri ka'ènto, para ajunan, napa rahasianya? Rasulullah ka'ènto èpamèyos bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè minal langghâr ilal langghâr, minal ghârdhu ilal ghârdhu, bhunten. Minal wakaf ilal wakaf, bhunten. Tapè minal masjid ilal masjid. "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin." Masjid ka'ènto sentral nèka ibadana nèka umat Islam. Ca'èpon ba'dul hukama nèka adhâbu, "Al-mu'min fil masjid kas-samaki fil ma'i." Orèng sè imanna odi' ka'ènto bâdâ neng è masjid, pernah padâ moso pernana jhuko' è dâlem aèng. Èngghi ta' èngghi? Nèka jhuko' tasè' kassa' can-cano pernah neng è aèng accèn. Mon neng è dhârât, neng è jhuko', neng è songay, di danau, atau di selokan-selokan sè bâdâ, neng è parit-parit sè bâdâ ka'issa', nèka èkoca' jhuko' dhârât, masthè kennengnganna yaèng. Ngèta. Bâdâ jhuko' ta' pernah neng yaèng, mon ta' pernah kèng teppa' ka jhuko' ghendheng. Alonca' ka attas bâjân, apolonga bi' mènnya' nyèyor, terro massa'a ro jhuko' ro. Èngghi ta' èngghi, yu? Iyâ, mon ta' ghâring, ghi. Wal munafiq fil masjid qat thairi fil qafas. Sedhengan orèng sè monafèk bâdâ è masjid ta' pernah abuk-lubuk, padâna ta' pernah mano' è dâlem korong. Nèka mon orèng bâlitthok bhungatan, Situbanda. Ta' pernah abuk-lubuk bilâ dâpa' ka masjid, ya Allah. Khotbahèpon para' marèya, khotbah kedua ghi' buru kalèthak-kalèthok, kalèthak-kalèthok, cè' jârèya sè mamaca khotbah cangkem malanjhâng kowa. Ya Allah, sè la dâteng dhi-budhi, imam manangkowa èpaceplos. Dhâbdhâ' tèmor neng è dhâ-kondhâ kemma sandhâlla, iyâ, sè perra bi' engko'. Dina rama ta' Jumatan polè dâtengnga, kowa. Mon orèng bâlitthok, orèng ka'ènto, enten. Èngghi? Èngghi, Pak, saporana, Pak. Pernah napa bhunten è masjid? Ongghuwâ? Marèna è masjid kan tèngghi, non. Aè, angèn ser-ngalesser, jârèya nyeddhâ ongghu. Nah, molè pas asholat berjamaah, subhanallah. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Terro, Pak? Lèbâdhâ kamma. Yu, lèbâdhâ kamma, yu. Èngghi, terros nyebrang nyèmpang tengnga ka'ènto. Kan bâdâ jhâlânna. Maso' ka sowarghâ ta' nemmo jhâlân, nyèmpangnga dimma, rè? Ghi, Pak? Endi' nomer telepon Malaikat Ridwan? Silakan catat. Ini nomor telepon Malaikat Ridwan, baik pakai kartu AS, Simpati, sama saja. Atau kartu-kartu yang lain. Catat, nèka nomer, nèka napa nyamana kontaknya Malaikat Ridwan. 443422. Silakan pencet, can-can ka'issa', 443422. Empa' empa' raka'at sholat duhur. Empa' empa' raka'at sholat asar. Tello' tello' raka'at ka'ènto sholat maghrib. Empa' empa' raka'at nèka bhâjâng isya. Dua dua raka'at nèka sholat sobbhu. Dua dua raka'at ka'ènto bhâjâng Jum'at. Manabi muslimin, muslimat ta' wajib. Manabi ajum'atan ghi' ta' osa adhuhur, ka'ènto. Silakan pijet 443422. Halo, siapa di sini? Betul ini Malaikat Ridwan. Oh ya, betul, Anda calon sorga. Rowa. Jhâ' rèng nomerra ta' èpècet non lopot. 000 0 00. Dâ' sakalè. Bâdâ to' malto' sataon du kalè, dua, dua. Idul Fitri bân Idul Adha. Ya, maso' kèya ka sowarghâ, waiting list, daftar tunggu. Mangkèn ibadah haji nèka jhân-jhân nonggu 16 taon. Nang konong nyalononga ka sowarghâ, andi' majâna, bè. Kaangghuy narèma papakon sholat sè lèma bâkto. Asal la 50 èkorangè, èkorangè. Tapi walaupun lima waktu tidak mengurangi ghânjhârân sè 50 bâkto ghâpanèka para ajunan. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ca'èpon Imam Busiri bârâmman. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'asy Atfatan ya jiratal alam. dzal judi wal. Ya Uhailal judi wal. Burung sè asarèna mon sanèka. Ya, mau shalawat. Panèka kaulâ pernah ngèssè'è pangajiân. Jamaah kaènto nondhu', duh, hoso', ro. Ca'an kaulâ mè' hoso'. Mangka bilâ èghudhât bi' bhârengnga asirut èkowa. Masyaallah, jhâ' ella la sasèndhu'. Nyapsap sokma. Rajunan, kodhu semangat, ghi? Ghi, yo? Ghi, Pak, semangat. Mon sè è attas semangat, è bâbâ kodhu semangat. Abo, è attas berapi-api, sè è bâbâ kalèlèk nyambellèk. Terus, terus, Bang, terus, terus. Iyâ, èghâlicek pagghun ghi' imaman. Terus, Bang, terus. Bâh, bârâmma, lè? Bâ, cè' rèng kaulâ nèka dâteng long-nolongè sarè bhenteng, Mas, sampèyan ghi' jhâ' ghângguwân. Adâ'. Dhâddhi padâ semangat, mon è attas semangat, è bâbâ semangat. Insyaallah, mon pas dhâddhi ana' rowa thok-malothok, semangat kèya ana'. Bâ, kan mangkana kan bânnya' mangkèn nèka santrè-santrè burung bi' kèyaè ngerrok tèdung. Arowa hasèlla ta' patè majâ. La katondhu ghi' paksa, apa la hasèlla bilâ lahèr jân-jân pas katondhu? Ngajhi tèdung, nyaman neng è paddhu ngerrok. Èpeccot bi' ghuruna, ngallè ka terasa. Bâ. Ya Allah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormatè, enten makè aghâbâyâ ana' pas alosè ghâllu. Èngghi ta' èngghi? Ma' sèpa, ya, dhâri kandhâng dhâri calatthongan nangko maca rapat. Apa la bilâ dhâddhi ana' soro ngajhi, jân-jân ka langghâr èkaposang ngètek neng è makanan. Arowa hasèlla dhâri kandhâng, rowa. Maaf, saporana, Pak. Èngghi ongghu, jân-jân maca bismillah ghâruwa padâ, Pak, 313. Nga' ghâruwa sorat Ikhlas 1000. Èngghi malè ta' ètolongè sètan, ayat kursi padâ, Pak, nèka 713. Ngoca' èngghi ta' kèra matè, ghi, bân. Adhu, kaulâ bâdâ santrè nèka, non, Cong. Iyâ, bâ'en. Maaf, saporana, yu, Bu. Bânnè dhungèng ressem, saporana, Pak. Èngghi, saporana. Bâ'en mon terro andi' ana' soleh, mon lakè' soleha binè', iyâ bâca è nalèkana inzal. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka qadira bi ghairi tahriki syafatain, tanpa menggerakkan nèka kedua bibir, bâca è dâlem atè. Èngghi, orèng ngambek meller kènten. Bengko, karo. Èngghi. Berri' bhânten kaulâ du'a. Sènga', yâ, sènga'. Arèya nalèkana inzal. Ca'-bâca laènna, pra-pranya kèsa panèka bâlâ. Arèya nalèkana inzal. Abâ tadâ' amaèn lè 2 taon. Tadâ' amaèn. Bilâ amaèn, can sè anu, nèka pas bhâreng orèng binè'. Apa rèya alè'en? Apa bârâmma, can sè anu, napa sè binè'? Èsa. Pon ngembhân ana'. Ampon, dâpa' ètanya'aghi, "Sapa, jâ?" "Èngghi ana' abdhina." "Oh, iyâ." Bârâmma èlaksana'aghi rowa lambâ' du'a sè èbâghi manossa. Adhu, ta' rèng ka'dinto, kan. Iyâ, jâ' rèng meller, nemmo alasan bhâi. Ta' rèng ka'dinto, ta' jhâpo' ngènte, kan. Bârâmmana ma' ta' jhâpo'? Jâ' rèng bâkto mamolan ka'dinto lo dâjâ, bilâ lastarè temmo lo lao' ngènte, kan. Ya Allah, rèken bâ'na ènter balèng-balèng nè. Tolos pengko padâ bi' bâ'na, Cong. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormadhi, yu èngghi kon panjhennengngan wa malè ta' palèman. Panèka mon pangajiyân nèka ta' sambi ghâjâi ngalosot. Èngghi, kan? Sè neng-ennengngan ra'-tera'an ka'dinto pangajiyân sangsara. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan ngollè hidayah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormadhi, nga' ghânèka, mon abâ' apangako ghâpanèka kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngako beriman, ngako Islam, ka'dinto nèka kodhu tekun beribadah. Islam dhika Islam, iman, iman. Asholat dhika, dhu ghânèka sè berrâ'. Masa'na nèko Allah ta' taowa ka bulâ? Jhâ' bulâna mon bhâko nèko tello èrèng saèddu èko. Kan bârâmpa, kan lebbi saètan. Ya Allah, para rabu sè bâdhân kaulâ hormadhi, dinana kaulâ ghi' ta' marè landhuwân. Marè landhuwân pon ngallè ka juringan, marè juringan ngarè ka torapan. Marè torapan ngallè ka toko'an. Abâ' ta' abhâjâng sakalè. Yu, jhâ' patè ra-sara ra, yu. Bu, Bu, opènè sè lakè' jhâ' pèra' kala' lakon malolo, malè ghâghâ', malè nga' model la Rano Karno. Ya, ghâruwa, ghi' buru akabin ghântheng. Ollè 5 taon la pèrot. Ai. Maddun-maddu Arab. Nga' ghâruwa, insyaallah ngangka'. Lalakon malolo bilâ èothèk. Bârâmma Mas Adu ta' ngangka', lè' sontep lar-nalar ka bâng-ghibâng nèka. Pèrèn landhuwân. Ya Allah, èngghi, yu, jân nga' ghâruwa. Sè pa'-bapa' èngghi kèya, ka ibu-ibu paopèn, malè pagghun ghâghâ'. Ghi ongghu, padâ mon ghi' buru mellè, kalambhi rasoghân kèsa, wuh, ghi' adâ' ghâghâ'. Tapè ollè sataon ghettan jhâ' bânnya'an, pon. Èngghi permak non padâna motor tak-bâtak dempol nga' ghâruwa. Ya, dhu bârâmma sè sennengnga, pa'-bapa' rè ka raji-raji sè bâdâ. Hu, mangkèn di abad modern, non. Napa nè, orèng celleng dhâddhi potè. Kan sakènto. Beddhâ' empon, mandi lulur, mandi susu. Wah, alos padâ andi' artis, ro. Mon binè dhân ghulâ panjhennengngan padâna ardus. Pas ngoca' sè lakè' maghendhek, can-can ca'-ngoca', "Oh, sè bulleng jârèya, sè bungko' jârèya ko' bi' sè binè'." Ai, padâ ta' ètos sarèya. Kan kadhi ka'issa', pa'-sèpa' rowa mellèyaghi beddhâ' pagi sore. Kèng mon ta' sataro kolot sè nyamamowan. Enten nonggu-nonggu, Pak. Èngghi. Puh, jhâ' rèng beddhâ'ân pèra' beddhâ' palèkèran sakantong 1000 rowa. Aro kan pèra' cokop aèng cellep ngalaghi lèpè', korap-korap, èghusèk-ghusèk la èkabeddhâ'. Bilâ kalowar nyengngèr ka ma' lampèr. Dhu, ta' kellar, Lè', ta' kellar, Lè'. Ya Allah, bârâmma sè samporna'a, yu. Pa' sè nga'è, nèser. Andi' binè pasèpa'-sèpa', jhâ' pakalowar dâri compo', èpanyonrebbhâ. Abâli ghân pèttong kalè, apa la lèra kercet. Para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, ibadah. Ca'èpon, "Wala tazawwadtu in dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtaqat qadamahu dhurra min warami." Engko' rè kaniaja. Dhalamtu sunnata man, dâ' ka sunnah-sunnah kabulâna Allah, yakni Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè menghidupkan malam qiyamul lail, beribadah, asojud, munajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' padâna kaènto bengka'. Kasarra, non, mon kadhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, kabâ' lho, kabâ'. Soko nèka sampè' bengka', sampè' bârâ. Dâri tobugghâ ngadek manjheng. Pojhâ' saraka'at sampèyan saparapat nèka cèl Qur'an. Adhu, mon dhân kaulâ panjhennengngan, insyaallah, mon pasanan pareppa'an powasa'an, maca surat Al-Baqarah. Adâ' non ghânnyè sè nyama makmum. Ghânnyè mon ta' karè kennengnganna, salam, ma' tadâ' ngoca' amin, ghellâ' bâkranyèng èkowa. Adâ', bilâ lènga'è dâ' sakalè. Ghi' torèna, jhâ' rèng paèjhâp ghuru, jhâ' rèng pasanan padâna, fuh, padâna supir Bima ghuru, wah. Bima ghuru orèng kassa' rèng Pulo Jawa, ngaghurudus. Ngimami salat tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Siap. Jârèya bânnè nyambi, ma' padâ bânnè hoso', ngoso' abhâjâng. Èngghi cepat lambat. Bâdâ santrè ka'dinto jân-jân santrè ta' èjhâb, kèng saporana. Imamma sèpa' ngala' padâna lagu Timur Tengah kora, padâna Syekh Abdurrahman As-Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teppa' ka santrè sè mellèr, "Dhu, enjâ' la, ma' ustad rè ma' ngimami èperdit, wa." Tao jâ' ustad tata kerjâdhân. Ta' rèng bâri' tè'-lètè'an neng è pangimaman anu. Ya Allah, saporana, enten bânnè dhân ghulâ ka'dinto aghellâr persoalan bâcaan Al-Qur'an, bhunten. Takèdhâ'ân. Yo bâri' tè'-lètè'an, dinara ma' bâk santa'è, wa. Aduh, sampè' ghairil maghdubi 'alaihim wala, pas leddhu' tè'-lètè'an. Adâ'. Naè' can-can, asal la suara bas menjadi suara nèka melengking pasan. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghâgghâr ka makmum macerrèng kèya. Amin. Buh, masya Allah. Kèrika can-can teppa' ka santrè sè ta' barokah. Jâ' ghuruna yo bâri' tè'-lètè'an. La ta' èjhâb, Cong. Ra ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, asolat. Terros tapellè jhughân nèka kalabân sonnat, tahajjud, hajat, duha, kan ketika Isya. Jâgâ ta' jâgâ malem, Pa'? Jâgâ ka kamma? Ka sok-sok? Ka jeddhing jâgâ èko. Wah, Bu, yu, jâgâ, yu. Yu, Bu, jâgâ napa bhunten? Jâgâ kèya ka jeddhing tara kemmè. Marè kemmè bâli polè ka katèdungan. Sè lakè' dhu noro'aghi bunte'. Noro' kèya ka jeddhing, akemmè, marè akemmè jân sè anu, abâ' dâpa' ka lèncak arbudhât. Nah, mau ngghâruwâng padâ nyarowan ngallè. Bânnè atahajjud, atahanyut, kan nyolcol sè nyamana. Iyâ, nongkèrè' kèya bânnè asojud, atahanyut. Para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, nonggu-nonggu kaulâ, panjhennengngan sambi èghellâri bhândhân kaulâ. Berrâ' iki? Yu. Yu. Ai, ma' ta' nyaot, ma' cè' larang ngarèng dhiyâ, rè. Pak. Terros, Pak. Terros ka kamma. Para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, pajhât solat. Nèka di antara, karna solat ka'dinto para ajunan sè bâdhân kaulâ hormadhin, induknya segala ibadah nèka dhâri sadhâjâ kabulâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi solatta ka'dinto pon teppa' syarat rukun, sadhâjâ nèka kalakowan-kalakowan sè laèn noro' bhâghus. Sè maksod iqamah bânnè ghun pèra' ngalakonè solat, sakeddhâr gugur dhâri kawâjibhân, ta' samè bân iqamatus shalah. Iqamatus shalah ka'dinto al-ityanu bi syurutiha wa arkaniha wa sunaniha wa ijtinabu mubtilatiha wa makruhatiha. Nèka nyamana iqamah. Orèng sè memenuhi syarat rukun bân sunnah-sunnah sè bâdâ è dâlem solat, serta menjauhi ghâpanèka sadhâjâ sè nyebâbbhâghi bhâtal bân jhughân sè nyebâbbhâghi makroh è dâlem solat. Nèka nyamana iqamah, iqamatus shalah. Bânnè nèka ngalakonè bhâjâng ghun pèra' sakeddhâr gugur dhâri kawâjibhân. Nèka kodhu non ètata. Kita harus mereposisi. nèka nyembhâ dâ' kajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka lèbât neng è solat. Nga' ghâruwa, Pa', hoso' napa ngoso'? Hoso'? Ongghuwân nèka? Hoso', yu. Hoso', Bu. Ngoso' napa hoso'? Puh, empon jhâ' teppa' ka terkadang teppa' ka rèng sè was-was. Usul, usul, aduh. Kaulâ pernah sholat Jumat ka'ènto, jhâ' entar, entar jhâlânan dâ' bârâ' ka dârâ, dâpa' ka nèka nyamana, napa nyamana bârâ'na Probolinggo, nèka Jumatan, Jumatan, embun. Aduh, pas neng èdhi'ân, usul, ya bâssa ghi' la ta' nyaman molaè dâri adâ'. Molaè ngala' wudu' rowa can sè nola laghuna orèng India sè èyangghuy. Nawai, sih, nawai. Bâh, Jeddhing nè'-kènè', jeddhingan kèng coman nèka, dâpa' nèka para rabu du kola nè ta' wah nontok rojhuk rajâ, jân. Nèka, nyaman wai nawai, entar karè saparapat, ta' enga' cowar, cowar, nawai. Abbhu, sè laèn la bhâjâng, sonnat, bân maos Al-Qur'an ghi' pagghun wai nawaiyan. Nawai, sih, nawai. Bilâ bhâjâng pas akompol bi' dhân kulâ, usul, usul, usul. Allah. Fuh, hebat rè jantan kulâ. Hoso' dhika, nonton nèko sè tar-kalajhâr pèkkèran bi' atèna. Hoso' ka'ènto non hudurul qalb wa sukunul jawarih. Nyambhungnga pangghâliyân, hadirra pangghâliyân ghâpanèka dâ' kajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bân antengnga anggota bhâdhân. Nè nyamana hoso'. Hoso', Pa'. Jur-jujur bhâi, bânnya' ta' hoso'. Adhu, masyaallah. Ghi mandhâr, ya ampon, nabâi bân Allah. Jhâ' rèng terkadhâng nèka abhâjâng nè dhuhur. Abhâjâng dhuhur. Osom bâ'-kebbâ'ân, non, manèn, nèng bârâ' kèsa. Pon ta' èjemmor lè tello arè. Amit sè lakè', Lè', engko' entara, anu, Lè', entara mateppa' tabun, èngghi ca'è. Ta' ponapa. Tok kabat nyamuk, wes. Abhâjâng ollè dhi raka'at salat dhuhur, karodhu', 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 ojhân. Padâ dhu raka'at can, adhu, èlanyo'. Èlanyo' pan na'-kana' entar ka sabâ'ân. Karna compo'na sèng ka'ènto ghârâdhâk-ghârâdhâk, ana'na sè ngèdhing jhughân dhu, mon pas abâli è bâbâ bat nyamok, ro, can, mon pas ghâgghâr, tabu'na teppa' ka cangghân bat nyamok, ngolpa perro'na. Adâ'. Acarèta jhâ' nyama atè bân pèkkèr, can, can. Sampè' ka tahiyat, teppa' ka Fatihah, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Adâ', non. Assalamualaikum, nangko alonca'. Bârosak solatta. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Gerakan neng è solat nèka, non, insyaallah panjhennengngan nèka, napa, saè. Nèka, napa nyaman terkandung unsur olahraga orèng asolat. Dhu, nèka mètorot versi Syafi'i. Ya Allah, bilâ takbir, "Usolli fardal isya'i," umpamana ghellâ', èngghi, Isya, èngghi. "Arba'a raka'atin ada'an mustaqbilal qiblati imaman otabâ ma'muman lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Tangan sè bâ kèplè-kèplè, kor èsak. Allahu Akbar, angka', yu. Angka'. Èngghi, ini menunjukkan nèka, èngghi, kehinaan seorang hamba di hadapan Sang Pencipta. Coba, orèng nèka mon kala, prajurit di medan pertempuran, kèsa' mastè ngangka', mastè ngangka' tanang, mastè angka' tanangnga kèsa'. Kamma bâdâ prajurit kala è dâlem medan pertempuran pas merghem. Ètèmbak, non, ètèmbak. Orèng atakbir sobung, "Sholli fardal isya'i arba'a raka'atin lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Sobung. Sobung. Bângal lo ka Allah. Arowa karè sè pabèlu'â, Pak. Ghi jiyâ, bâdâ ghi ngala' nyamana. Allahu Akbar. Nèka parlo èlatè. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Ajiyâ. Lha, nèka kaulâ ghellâ' kan mator, jasana kèyaè-kèyaè langghârân ghâruwa, kèyaè kathokan ghâruwa. Sènga', Cong, toju'un, duduk tawarruk, iftiras, mon ta' teppa' èpateppa'. Ya Allah, latèn, latèn, latèn. Èngghi ta' èngghi? Nga' ghânèka, enten kaulâ nèka adhungènga sè sar-dhâsar, ta' onèng kaulâ adhungènga sè takeren, sè thok-malothok, ghâruwa. Nga' ghânèka. Ya Allah, bilâ aruku' nèka, Non. Allahu Akbar. Tengnga-tengnga sè ghârâ-ghârâ ghâruwa kan nèka lemmes. Allahu Akbar. Laèn, ètemmo, Non. Bilâ tengngan ghârâ ghâruwa, bilâ lalakon laèn. Paruku'en ghâruwa padâna pèkolan ta' èperro. Arowa bârâ' lako, rowa. Otabâ sè nomer duwâ', adhâ'âr kennyang ghâllu. Over. Kan sakènto. Ya, cè' atarawi, adâ' overdosis, noto, madâ berangkat. Ta' ngangka', kan? Ya, nguap ghânèka. Mon nèka bâ tarawi. Empon, yu. Ya, jhâ' takerrèng sabhârâng, taker bâ'-embâ' èsadhiyâ'aghi ka kabbhi. Apa salbudhân? Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Dan kaulâ bân panjhennengngan, duh, nyonto Rasulullah 0,1% nèka ontong, pon, ontong. Mon Rasulullah ibadah sampè' padâna ka'ènto nèka bengka'. Mon ommatta dan kaulâ bân panjhennengngan bânnè padâna lè'èrra sè binggu. Karna molaè dhâri pokol 5 sampè' ka pokol 7, ghu-lagghu kèsa asarèn ta' abâli' sakalè. Bilâ jâgâ sènggrèng. Bârâmma nèka bulâ lè'èrra, kor? Bârâmma, kor? Abbâ, bânnè sokon sè bârâ lè'èrra sènggrèng. Maghrib nyapsap, Isya nyapsap, Sobbhu adâ' nyapsap kèya. Sènggrèng, bâ, dina bâ'ân merrè jârèya la, kor. Duh, ya Allah, zalim ta' zalim? Kaniaja ta' kaniaja? Rasulullah Sayyidul Anbiya wal Mursalin ngaollè jhâmbinan kasampornaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal ètempattaghi neng è sowarghâna Allah yang paling tinggi, a'la illiyyin. Nèka ghi' tekun ibadah. Pas teppa' ka Muhammad karang mellok kalèto'-bâto'an. Iyâ, kuma'a dhika, Mat? Nèka para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormatè. Duh, masyaallah.